Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti bagayam, nga intay ilingad itinagan a Rose, nga iti agdama kat adda iti Hong Kong. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Hello to my dear John Nabal and Layad Ana Rose from Zoraida Yanggood. Shout out kada Minerva Nogales, Rodolfo Santos, Love Snooki kan Rowena Kabutahe. Makablaawan ti family Datul kan amin at taga-amulong Cagayan Valley from Gina Datul. Shout out kada Mare Vivea, Grace Agtina kan Jasmine Rivera. Tatay Andoy Novida, Auntie Meli, Manang Melba, kan lakay ko ani Jart Novida iti Kurarang Alcala Pangasinan from Pretty Mary Palattao. Makablaawan pa iti Guabes family, Limos family, kan first anniversary, kani asawak ani Zen Goldwyn iti Baggaw Cagayan from Goldwyn Guaves. Dulay family, ni Ferry de la Rosa, Nelson Dulay from Emil Dulay. Makablaawan pa iti untalan kan Maala family ni Tatay Tony, Mama Isabet, Uncle Laudencio, Insan Jamaica, Alena Marie kan kakabsat ko iti Maximo Natividad Pangasinan from Rizalin Untalan. Ni Joel Domingo iti Kingdom of Saudi Arabia from Glady Domingo. Happy birthday Jerry Mar Agasig iti San Vicente, San Pablo, Isabela from Joel Padron. Indong Fontanilla family, anak ko ada Jaisel kan John Jacob, kan iti partner ko ani Jomar from Maricel Indong. Kayat family iti Ramot Santol La Union from Jovelyn Kayat.
Shout out iti tropang bubon kan pamilyak dito Rosario La Union kan dita Bambang Nueva Vizcaya, ti Yabes family from Robin Dulay. Happy birthday Janet Pascual iti Baluarte kan shout out iti Philsis team of Salcedo from Beverly Jornacion. Happy birthday Carmela Baluag from Nanay. Belated 60th birthday kan ni Marites Padilla Corpus iti Alonan, Quezon, Isabela from Shans Padilla. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rose. Dear Manang Emmy, ilingad daklayangan itinagan a Rose. Iti agdama, adaak dito'y Hong Kong. May saak a domestic helper manang. Kat makunak a nagasa takmet a nakapagtrabaho dito'y, agsipod tanaanos dagiti nagbalin nga amok. Napintas mo ti trabahok idi di tapagilyan tayo. Ngam no apay a kinayat ko ti imay nagtrabaho dito'y Hong Kong, iso ti inak ibuksilan iti daytoy a pakasaritaak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng di ta Pilipinas. Balasang akpaylaeng idi. Nanang, nagsweldo akon idi kalman. Adto iti para gastos tayo. Kanti igatang yu iti para maintenance yu kan ni tatang. Ay na, agyaman anak ko. Nang ibati ka kadimot laang iti paarakan ka. Amang ano intod mo mataminan anasweldom. Saan nanang? Adda. Di kay kadimadanagan. Ti importante, magatang yu ti maintenance yu kan ni tatang. Kan adda maigatang ka dagiti pagkasapulan dito'y balay. Ay, pasensya kan anak ko. Si kamot ti makadado at tumultulong kada kami kan ni tatang mo. Nanang, saan ang mabalin nga obligaan tayo dagiti kakabsat ko? Adaan-dan iti bukod a pamilya. Siyempre, adumotan ti pagkasapulan da. Kan maysa, siyak ti adda iti poderyo. Kan siyak ti awan pamilya na. Ay, daitakat nga rod anak ko. Mga no mabakatan kan abalasang. 35 ti taon mo. Aging ga ita balasang kapaylaang. Mga no da kami mo ti makalapod iti panakiasawa manak ko. Nanang, kasano ko maamakiasawa katawan mo't nobyok? Ay, katanya pa'y latiko ko ngay anak ko. Sung bata mun ano asino ti kayat mo kadagiti agar-aram ken ka. Awan mo't mapilik nanang. Ken maysa, dagiti dadduma, adda mo't asawa da. Ay, diyak laki ti kayat ti agbalin na kabit nanang. Ay, husto ka anak ko. Dumteng tulat tamot ati talaga aparaken ka. Ti pakarik na amto iti ayat. Pudno day tananang, iso nga ita, bay andak paylaang nga agserbi kada kayo ken ni tatang. Ay na friend, marabyan tamanan nga agawid. Oray ko man nagpada tayo ti pagawidan, ngam saan mat. Ag-overtime tayo manen, sigurado da ita. Nagkadungamin di tao nga agatang ita dito yung mall. Imbis na masapa tayo nga agidalimanek. Saan? Tayo itong closing, mabati tayo manen nga agurnosak ba nga agawid tayo. Kasta talaga, awan mabalin tayo laika. Husto mo, tap na makabawi tayo kalpasan ti pandemya. Sa bagay mo't kitdi Tila ang problema, nagrigat to manon ti aguray iti lugan. Uray taxi, awan. Dayta nga ron, ti kanay na problema tayo no kastoy a panawan. Ano nga agpaiso ti malakwan, ay marigatan tayo mat nga agawit tawan ti pagluganan. Ano santa a friend? Makaamuditan. Nairuam tamot na ni ti kastoy.
Awan tumot nga minti bukod ta alugan. Iso nga rod asyak, agbirbiro ka kitagbali na boyfriend kung at the wheels na. Ay, sika talaga. Alaw may kakit din. Tani, madamdamapay, adumanon ti may agatang diti pwesto tayo. Ay, sapay la kuma, tamakaadu tayo manon ita. Awan ka di pa anak mo bakay. Mga no ag-overtime naman nun alakay. Ado ka no nga minti turista, iso nga ado ti aggatang ijay mall. Saan mo ta basta-basta gawid da, kalpasan nga agserrada. Taado pa'y tinasken nga isimpada, sakbay nga agawid da. Ay, dahil tangarod terikat na itayan ti pag-ubraan na bakay. Kanayo na marabyan nga agawid. Masyanak paikit din kan kuana. Imbagak mo't nga agsapol laangan iti sa bali a pagtrabahuan na. Madimot. Napayag mo't ngamin ijayan. Ang mga nunerwa mo na. Agin enjoy nga raw. Day tangarod ka agin enjoy. Nalipatan nanti makiasawa. Bakit ni Rose, 35-nan. Di oray man pilitom awan paimot day ta iti panunot na. Na mga di na paimot na sarakan aday tayo pagpitikan ti puso na. Ay, mga nakapilpili mo't Ado mo't ti amok nga agrayo kan kuana. No apay nga awan ti mapili na kadakwada. Inton kuan nabakitanon na balasang. Ang mga nuintong dumtang day takot makla at talatan ta ibaganan to ang makiasawan. Ay kat day tamot ti kanayon nga ikarkararag kulakay. Asapay lakuma ta makatumpong iti nasaya at alalaki nga agbalin to akatakunay na iti biyag. Agyam, anak. Makaawit tayo madlaangan, friend. Ay, makabandog mo tagmalmala manakatakder. Naimaglangan ata pasaray mapanak agalat ista kiti bodega. Iso nga itugaw ko pa'y matbiit, Iso mo't lagayam ano daduma, nagbayag ka. Siyempre, mata friend. Inistay lang daytaan niya. Plus, kini-kini. O, di okay na. Ala, umay kakit din. Ala, kasano ngay friend. Aksinatan ata sa bali mo ti paguraya ti pagluganak. Barang nadapay jeep. Patay supay mo matipid ko iti pamasahe. O, sige nga, Rod. Bye, friend. Bye. See you tomorrow. Ay, titirigat na. Sapay ko matadapay pagluganak. Tinasayaat, mapanak iti dadya banda. Barang ada lumabas a taxi. Ni, ada nakasardang a taxi iti dadya banda. Inakasarita ti driver. Barang awan ti urayan na pasahero na. Ading, agbiyahe ka kadipay? Saanan, miss? Igarahe kong tulugan. Ay, pangaasim ading. Ang mga numabalinak pa nga itulod. Awan nga minon maluganak. O sige. Narigat mat. Ang mga nanya ti mapasamak kan kakat ni. Rabin. Ala, aglugan ka nga rodan, miss. Ay, agyamanak ading.
kanayon ti mapaspasamak, tunggal agawidak manipod iti trabahok manang Emmy. Narigat ti aguray iti lugan, nang runa no kasta a peak season, taado ti turista iti lugar mi. Intulod na karod ti taxi driver ana amamok itinagan a Ricky. Nasingpet ni Ricky manang. Kat manipod mo't idin, ison ti kanayon amang sukon kanyak tunggal agawidak iti rabii. Ububingam siyak ni Ricky iti sa apulo atawan. Ngam no apay anaya sedeg ko tiriknak kan kuana, gaputa nakitak amay sa ananakem abaro ni Ricky. Ket tijak ni namnama. Anak, ang napisita nga gururay iti salas. Ha? Asino tatang? Awan mo tinamnang makabisita kita a day off ko Ricky kano matinagan na. Apay, asino na jay anak ka? Agar-arom ka di kan ka. Ay, saan tatang? Iso di taxi driver nga istorya kada kayo. Di kanayon nga yamang sukon kanyak tunggal agawi dak nga gapo iti trabaho. Di nang itulod kanyak iti awan apulos maluganak nga agawid. Kastaya anak ka. Ay kumapan mo nga rod sang wanan ata di kat kababain no pagurayom itinabayag. Anya nga tigagara na. Amo na mo ta day off ko ita. Iso nga imbagak adina kung sukunan inton rabi Alaki din. Mapan kan ijay salas tayong kasi kaswan di bisita. Naimbag amalam mo, Rose. Kastamat. Apay nga may kadito'y balay mi. Anya tigagaram. Talaga ngay narantak ti may ita day off mo. Tapno, o may kasarungkaran, Rose. Anya? Narigat mat, natunggal sukunan ka lang iti trabahom, tapno itulod ka dito'y balayo ti panagsarita ta. Kaya't ka makasiningad, Rose. Kaya't tapno di mo panunuto naman ang gundawayak. Kaya't ko adituyin balayo ti umayak. Kasta ka di? Uwan, Rose. Sapay la ko mata di nakaguray ti panang pasyar ko kun ka diti balayo. Apay ko makagura ka ngay. Amo ka na singpot ka tao kan mapagtalkan. Idida mo pa'y laamam-amu ka. Nalagaanon tiriknak kan ka, Ricky. Agyaman ak no kasta, Rose. Kat ikarik, di kan to agbabawi ang makisiningad kanyak. Oy, friend. Adamad-madlaw ko kun ka. Oh, anya da jay friend. Manipod idinamamom da dya Ricky. Kanayon kan nga inspirado. Numabalin. Di mo pa yun kahit day off. Tapno kanayon nakaasukunin ni Ricky. Hoy, ada ka dinas ka na maamuak. Kinagpay suna. Agdat-daton kanyak ni Ricky friend. Ngam kasla agdwa-dwaak. Taapay mat. Nagsingpot matabaro. Makita iti lang nga kanaramid na. Kang ronaan na. Ay na, nagwapo friend. Ay. Ngamlay ka. Ada yung ubing ngam siyak ni Ricky. Ay na friend. Di mo panunutan da ita. Tinapatag, mariknam ngay ayatom ni Ricky. Kang ronaan na. Mariknam ngay ayatom na kamat. Age doesn't matter, my friend. Ngam anya laangan ti makuna dagiti tattao. Kang runaan da tatang kananang. Didak nga tababalawan no makirelasyonak iti adayo nga ubing ngam iti siyak. Da, amo ka maawatan da ka dagiti dadakkel mo.
Kat dagiti sa balat at tao. Ay na, di mo itani kaskaso niya. Saan nga isulat ti makidunan no di kat sika. Sika ti makaammo iti pudno a kinatao ni Ricky. Laika, Napanik na kamot siguro ti kinapudno na kin ka saan ka di? one friend, kan mariknak nga agayatak mo tan kan kuana. Matlagayam. So, what's the problem? Oh, go, my friend. G! Narigrigat no di mo padaas sa kanto babawi iti udin na. Amok, naragsak kanto iti din na, friend. Agyaman haktay naklon mo ti panagayat ko kon ka, Rose. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka matriki. Katsapay ko mata dinak to paldaangan. Saan to ang mapasamak day ta, Rose? Amok nga do ti maupublag kan ka. Gaputada yung upubingak ng sika. Ngam panak nakakadakwada. Abidot ti panang ipapanda. Ricky, Katap no mapanak nakakti kinapudnok kan ka. Kaya't kung agkalaysatan iti kabiitan na panawan. Kasaritak dagiti dadakkel ko. Taumay kaming dumanon. ha? Saan ka kadi amakmakla-atlaang, Ricky? Mga nagbabawi kanto. Saan, Rose? Ay ayatan ka. Katawan to apulos ti panagbabawik. Namnamaam day ta. Panagkunak, panawon mo tentap nagsimpa ka, anak ko. Ada ka mo iti husto at awan. Sigurado ka kadi iti dayta pangedeng mo, anak ko. Uwan nanang, tatang. Ay ayatak ni Ricky. Kat kayat ko nga isunti pakikalay saak. Sikati ad-ada makamo ko ni Ricky, anak ko. Kat no pagarupam nga isunti kap-kap na kam. Mala, saan kami ngagbalin alapad kundi nanang mau? Agyaman tatang, nanang. Ay kat ikararag ko, asapay ko taagbalin kayo anaragsak a pamilya, anak ko. Nang runa, numaadaan kayon ton iti anak. Hay na, magagaranak pa ikit din na maadaan iti apo ko, anak ko. Ay, uray sak mo't abakad. Kamaudyanan na. Natong palmatlaangan, tinabayagan ikarkararag mi kaninanang mau. Asa apay lakuma. Tamasara ka mong tagbalain, akatakunay-nay mo ititong palbiyag. Nagkalaysa kami nga rod ken ni Ricky, manang. Nupay nabiit pay laeng ti panagam-am mumi. Nariknak ngamin ti kinapudno na kanyak. Iso asaan akon anag pangadwa, idi inyawis nan ti panagkalaysami. Ado dagiti mangibagbaga, nga apay kano nga imanugutak anakikalay sa adagos ken ni Ricky, idinto tanabiit kami pay laeng anagam-am mo. Kan adayo nga ububing ngam siyak, ngam jakon ingkaskaso dagiti imbagbagada. Basta nagsammakaadak iti marikriknak para ken ni Ricky. Ken iti nakitak a kinapudno na kanyak. Nagnaed kami nga rod iti sidong dagiti dadakkel ko, manang.
Nagtultuloy mo ti trabaho, kastamoten ti panagmanmaneho ni Ricky iti taxi. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagsikugak, kat nakaroonay ti ragsakmi, tamaaddaan kamin iti anak. Dimteng nga rod ti panagpasngay ko, manang. Lalaki ti impas ngay mo, Rose. Agyaman na kiti Diyos. Tanasalunad kayong agpadpada. Agyaman akmat iti Diyos, ta nakapagpasngaya kon Ricky. Kat maragsakan nak, tanatong palti tarigagay mo, alalaki ko mati umuna nga anak ta. Wan, Rose. Ngam, di matimbagakan ka. Nga oray babae, wano lalaki ti agbalin ni anak ta. Basta't importante, nasalunad. Wan gayam, dananang ngay. At daday di balay. Diyakon nida pinaumay dito eh. Total, kung naman ti doktor ano ka ba ilamon, mabalin kayo ni ayawit ka ni baby. Sigurado ang magagarandamutan ang makakita iti apo ko da, Ricky. Sigurado day taros. Mangan ka. Kat agpapigsa ka. Iti kasta, makarawar kayo adagusan ka ni baby manipod dito ospital. Sigurado ka kadi aka ba alam ti sumarki ti trabaho mo, Rose? Apay nagtalinad ka langan dito balay. Total, kabalak mo't nga ipay ti kasapulan tayo dito eh. Sayang mati trabaho, Ricky. Isupi ang maitulong ko kan ka. Adamot na nanang ang mga sikaso ka ni baby, kabayatan nga agtrab-trabaho Ngambakitin ni nanang. Kaasim at naisupay ti mang taripato iti anak ta. Kabagalam ka di pa nga sikaso ni baby iti rabi eh. No nabannog kan tumot ang nagapo iti trabaho. Di na ka di pa kadanagan, Ricky. Kabailak. Sige, adakan ka na ita. Ngam di mong tukunain asaan ka pinalagipan, Rose. Nanang, adakon. Kumusta ni baby tinagmalam? Ay, nasaya at mat anak ko. Aginanakan. Apag isunto sumangput-mut ni Ricky. Mangantayon to, tap na maasikasom tumutan ti anak mo. Mailiwan kan ka. Nanang, mabalin ka di ada kayo pala ang timang kaida itarabi ka ni baby. Nabanugak ngamin. Nagado ti tao iti pagtagilakwan mi. Ay, kasta ka di anak ko. Amangan no agungat ni Ricky no saan maturog ti anak yo iti silidyo. Saan nanang? Siyak ti makaamo ka ni Ricky. Sige, aginanaak pa'y. Da kayo pa lang ti makaamo ka ni baby. Daytan ti bagbagak kan ka idi Rose. Anya nga ita, awanan ti oras mamang taripato iti anak ta. Kakaasin ni nanang. Iso lang arudon ti mga sasikaso iti anak ta itagmalmalam. Isupay ti mapuyatan. Gaputa di mo't kaya takay dain ti anak ta. Anya ka mo tan Ricky, di ka di makauawat. Nabanugak nga rod. No kayat mo alaam ni baby, ngam sikat ti mga sikaso. Anya? Apay siyak. Sa anak ka da na banog iti nagmalmalam apa nagpasadak? Imbagak mo't nyamin idikan ka asan ka nagtrabaho. Iti kasta, maasikasom ni baby. Di ka pa yun makatultulong dito balay. Nakababainan ka datatang kan nanang. Anya ko mati
pagbainam. Naganak ko ida, kat amo ka maawatan dak. Saan damot nagreklamo? Si kamot lati sumana udita. Saan aga po ta sandang agreklamo kat abuswam mo't idan? Agbain ka man mo't, Rose. Uray siya nga asawam. Dinakpain mo asikaso. Lusumang putak. Nakaturog kan. Di ta pa'y naglanglang amangan. Kaslaawan mo tanda asawak. Gaputa makakaadupay ni nanang ang mga asikaso kanyak. Nagadulakit din nga ibagbagam aya. Makakasasao. Apay nga taasan si mangput ni Ricky nga agpatpat nagtatang. Aw-awagak ti cellphone nangam kenat biritsmet. Mga noon niya mo't tinapasamak iti asawa, anak ko. Sapay delikado ti trabaho na. Taano nagiti mahulhul dapat taxi driver. Ay, Diyos ko. Sapay ko matasaan mo't alakay. Kaasimot ni Ricky. Ay. Ayan nga rudan ti asawak ngay. Sapay la kumatawan ti dakas na napasamak kan kwa na. Madamag ko man laang, anak ko. Amumutla panunutan ay at kasasaad ti asawam. Ha? Tatang? Panunutan man na imbag. Sa bali ti agparparik na kanyak anak ko. Manungamin nga aldaw asaan amatagtagari ti asawam. Kanayon naunag ti pampanunutan na. Napaliiw miday takan ni nanang Mau. Lalaki ak anak ko. Ket amok ti marikrik na ni Ricky tunggal aga pa kayo. May papan iti di mo pa nangas asikaso kadakwada iti anak yaw. Amo ka na sakit tinakam na gapo iti ipakpakitam kan kuana. Iti tratom kan kuana. Saan nakalaatot tutupan, tamabain kada kamay iti inam. Pakawanan dak tatang, nanang, naamiris kumot dagiti nagkurkurangak kadagiti agamak. Kastamutin kada kayo. Amo ka na sakit tinakam kanyak ti asawak. Kadsapay la kumata mapakawanak. Diyak pulos inikan patag dagiti pagpakita na apan ang ipatag na kanyak. Kaniti anak mi. Sabay la kumata saan pa yan naladaw ti amin. Ay. Ayat ako na ni Ricky. Diyak ka ba ilan na mapukaw ko ti asawak tatang. Nanang, diyak ka ba ilan? Sinapol ko nga rod ti asawak manang Emmy, kat nasarakak iti pagtaengan da. Dimawatak iti pamakawan kadagiti nagkurangak kadakwada iti anak mi, nang runaken kuana nga asawak. Naikan iti gundaway anang ipeksa iti sakit tinakam na kanyak. Ngam tinasakit, napukaw kanon anamin pinsan ti panagayat na kanyak. Nagsakit amang ngaganti kasjay nga insawang ti asawak manang Emmy. Napalalo asang sangit ko ang nagpakpakaasikan kwa na, nga isubli na kumatisigod a panagayat na kanyak. Kat nakasagana ak nga agbalbaliw, tapno maipanagnak ko kwa na tinalaos a panagbabawik. Inalukoy ko nga agsubli iti pagtaengan mi, ngam nagkadkad. Kat natangkan ti pangadeng na,
asaan kanon nga agsubli iti denak. Tilaangan anak mi kano tinapatag kan kuana. Pinanak na kanamot ti kinapudno dagiti imbagana, babaan iti kanayon na apanang sarungkar iti anak mi, kan saan nga agkurkurang iti panangitad na, iti responsibilidad na iti anak mi. Tilaangan pagyamyamanak, kat ti kinaawan ti sabali a babae ti biyag na manang Emmy. Kat dayta ti mangpatpatibker iti pakinakam ko, nga iti maysa nga aldaw, agsublin tumetlaeng ti sigod a panagayat kanyak ti asawak. Nagdesisyonak nga rod a nagabroad, kat iso dayta ti makagapo, no apay nga addaak ita ditoy Hong Kong. Inaldaw nga insang sangit ko ti panagbabawik iti inararamid ko iti asawak, ken tinapagteng ti pamilyami. Ikarkararag ko asapay kuma, tadumteng tumetlaeng ti aldaw, nga agsubli ti sigod a panagayat ti asawak kanyak, kat agdadan na kamin tumetlaeng, kas maysa a naragsak a pamilya. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Rose. Pagayam ko a Rose, dayawag unay ti kinatibker ti pakinakam mo. Kastamoten tinalaos a panagayat mo iti asawam, nga isulaangan ti pangtengtenglam iti namnama, nga iti maysa nga aldaw, kat makapagdadan na kayo matlaeng kas maysa a pamilya. Anya ti amom, amangan no subsubukan na kalaeng ti asawam, tasigun ken ka, awan pay ti sabali a babae iti biyag na. Pamaneknek dayta nga awan pay ti kasukat mo iti puso na. Di ka maawanan iti namnama pagayam ko. Amok adenggan ti Diyos dagiti kararag mo, kat agsublin tumetlaeng ti panagayat ti asawam ken ka. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, Isu